Il y a bien longtemps, Marquette n'était encore qu'une toute petite ville. Un homme très riche et très maussade arriva à Marquette et fit construire sur la place une magnifique demeure, toute en pierre claire et en briques rouges, avec des tourelles de chaque côté. On aurait dit un petit château posé au milieu d'un grand parc fleuri et arboré. Cette belle maison et son jardin merveilleux étaient entourés de hautes grilles noires et piquantes qui ne s'ouvraient jamais, et les enfants regardaient avec envie les pelouses interdites qui invitaient aux pirouettes, les arbres qui n'attendaient qu'à être escaladés. Mais jamais les portes ne s'ouvraient, pas même pour restituer un ballon égaré par-delà les grilles. L'homme fut rapidement rebaptisé le Grinch, rebaptisé par les enfants tant il était grincheux. Le Grinch ne profitait pas de sa grande maison, ni de son grand jardin. Il était bien trop occupé à devenir plus riche encore. L'hiver s'annonçait et tout le monde à Marquette fuyait le Grinch. Même les oiseaux ne chantaient jamais parmi les arbres de son jardin. Même la neige semblait hésiter à déposer ses blancs flocons sur son toit. À la lueur d'une unique bougie dans sa maison au volet fermé, le Grinch comptait et recomptait son or qui luisait doucement. Noël approchait. Toutes les rues étaient illuminées. Le soir, malgré la neige et le froid, les enfants, aidés de leurs parents, s'affairaient à décorer le grand sapin qui trônait sur la place. Ils attendaient avec impatience le moment où ils verraient l'étoile scintiller au sommet de l'arbre. Soudain, l'étoile fut là, belle et lumineuse. « Oh !» diraient les enfants, « que c'est beau !» Les 5 branches de l'étoile s'étiraient pour rayonner davantage encore, tant et tant que leurs rayons se faufilèrent entre les volets de la maison du Grinch. « Mais que se passe-t-il donc ?» hurla-t-il. La lumière éclairait ses murs gris, ses grilles noires, son jardin sombre et désert. Sous la lumière de l'étoile, le Grinch s'aperçut alors que sa maison était vide, triste et solitaire, tout comme son jardin, tout comme lui. Il se mit alors à pleurer. Pleurer! Cela ne lui était jamais arrivé avant. Alors, le lendemain matin, il prit une grande inspiration, vida ses coffres et transporta sa fortune dans le jardin et se mit au travail. Toute la journée, il s'affaira et quand vint le soir, il ouvrit en grand les grilles et attendit. Comme la veille, les Marquettois se réunirent autour du grand sapin et de son étoile. Mais il leur sembla que l'étoile était plus lumineuse encore que la veille, tandis qu'une petite musique joyeuse tintinabulait dans l'air. Tournant la tête, pour découvrir d'où venait ce carillon, ils aperçurent les grilles grandes ouvertes, le jardin illuminé et la silhouette sombre et solitaire. Personne ne bougeait et le timide sourire du Grinch se faisait vacillant. C'est alors que le petit Arthur se faufila parmi les adultes immobiles et s'approcha des grilles. « Venez voir, que c'est beau, c'est de la magie !» Les arbres scintillaient de reflets d'or et d'argent, des tables croulaient sous les coquilles, les oranges, les bols de chocolat et les verres de vin chaud. Enhardi par l'exclamation de l'enfant, le Grinch invita tous les Marquettois à franchir les barrières et à partager avec lui cette nuit de Noël. L'étoile du sapin se retira doucement pour aller éclairer d'autres maisons tristes, mais le jardin du Grinch restait illuminé grâce aux pièces d'or accrochées dans les branches et à l'amitié qui rayonnait maintenant. Toute la nuit, le jardin du Grinch résonna de chants, de rires et de discussions. On trinqua, on mangea, pendant que les enfants faisaient des pirouettes, des galipettes, et qu'ils grimpaient aux arbres.
Une fois ses invités rentrés chez eux, le Grinch enfila son gros manteau et prit son sac. Il lui restait une chose à faire. Allant de porte en porte, il déposa pour chacun des marquetois une pièce d'or enrubannée. Alors qu'il rentrait chez lui épuisé, il entendit un oiseau chanter. Levant les yeux vers le ciel, il vit son toit couvert de neige et il sourit.